Sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale ragone, o ni sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. E au ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Elena Domoni. Qo Demesi Kakaya. Ni vei na kavetani ni waqavuka e vukataka tiko na waqavuka na yakavi nikua? O koya tauvimate tiko beka, o koya tauvimate. O cei? O Baby? Io, o Baby. O Baby, o koya sa tatau ga mai vei tamadra levu. E, right. Sega, o yau, keda toto me veicoqacoqa. No, o koya vodoki koya toka na vakadromu siga. Right. Na noa, na siga Vakaraubuka. Na noqu cici mai qo, vaka ga mo cici mai, mo mai, me tu me veicoqacoqa tu qo. Io. Baleta na noda tou nanuma na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Io, nanumi tiko o koya me na sokotaka na ka qo, qai sa sini macala, qai gole mai sa curu i tuba. E cava tukuna vei kemudrau? Io, me keirau galala mai kina o keirau, baleta qori drau sa vosa ga ni o nomu tai ga qori. Sega ni o kemudrau liu mai. E cava, oi, vuci tiko na matamu, e cava e vacuka? Au kerea na nomuni veivosoti niu coba toka na mataloiloi na yakavi nikua. Ena vuku ga ni Qo lui mataboko, dou qiriqiri tu i Suva. Au kerea toka na nomuni veivosoti ena kena coba toka na mataloilo. Kena vakilai tu ga dua na ka lailai i mata. Isa. Na leqa ni mata, Demesi, e vakabula tale vei kemuni na sema tu mai, suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei. Vanua cava ga ni veitokani voli mai kina. Right. Ena yakavi nikua. Nuitaki ni marautaki tu na veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Sa cava tale tu ga na nodra pepa na luveda na mathematics. Right. Right. Ka dabeci ena siga nikua qo vei ira na Year 13. Vakavinavinakataki vei keda na itubutubu dau ni veisusu ena nodra tuberi tiko mai na luveda. Qasenivuli mai vakacavari nikua e dua na pepa. Dua ga na pepa era dabeca nikua. Right. Na Year 13. Baleta ni pepa tagane. Baleta ni pepa tagane. Io. Vaqo na macawa sa oti English. Right. Au ga qo dua noqu tavale, muisara noqu head. Muisara noqu head. Mathematics nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena kena mai vakacavari na nomuni pepa ni maths ena siga vinaka edaidai. Nanamaki tale tu ena rua na pepa ena siga ni mataka. Right. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na marama tina, vakabutari tu na ivaikavi totoka ena yakavi vinaka nikua ena dela ni teveli ni veiqaravi. Sa buta tu kina na supu toa, sa buta tu kina na dal, sa buta tu kina na rourou. Na cava ga sa buta tu. Io. O ta sa suka tu yani qori me lai kana. Na kapati vei ta, me kidavaki o ta na dua na kapati. Right. A vakamalo tu vei koya na iregu. Se bera na kapati, iregu i liu. Regu rau i liu. Right. Tukuna vei ta, Daddy, thank you very much for your day today. Right. Yes. I saw you, I saw in your face, right, you are hunger. Right. Come. Give the food. Don't give the food. Okay, okay, okay. You give the towel. Yeah. Towel, Daddy. Right. Go bath, bath. Yeah. Come back and you my mom. Right. Right. Donu vakavinaka, donu. Vakavi. Marama tina. You have some time. Have some time to play with the kids. Right. Yes. Right. Okay, that's true. Right. And homework too. Io, right. Dina sara. After playing with the kids, you play with the family. Play with the family, it's okay. Donu vinaka sara, donu vinaka. Yeah. Watch movies, yeah, and then okay, and carry on. Check your appetite. Okay, appetite to be careful and a balanced diet. Marama tina, ni kena vakarautaki tu na yakavi totoka, vinaka sara. Na sema voli mai na yakavi eda kila o na i Dems. Mai na. Yakavi qo, sa voleka sara tu ga qo, sa baci vavarau tu ga me lai vuli sere. Oh, right. Right. A sere ni cava, Siga Tabu se yau? A sere, a voleka tiko na siga ni sucu. Sa voleka tiko na siga ni sucu. Right. A gauna tu ni Christmas carol. Right. Donu vakavinaka. E vakavinavinakataki tu na itavi levu keimami qarava tu. Se wawa, se gauna qo se wawa Christmas carol. Io. Se delu mada ga na vula i cagilaba tu. Qo na itavi ni ta. E lakolako e tini tale e dua na matala ga sere ni sa rogo mai na domo ni tani. Sa vuki tale na matala ga sere me dua na mata masumasu. Io, qo na vinaka, vinaka vakalevu na tokoni tu na sasaga ni matavuvale ta. Right. Vei kemuni na bu, o ni sema voli mai na tutu. Vinaka vakalevu sara na itavi. Right. Ena kena tokoni tiko na luveda, ra veitarogi tiko na Year 13. Ka bau talai kina nodra vakarautaki tale ga na luveda na Year 12. Ena macawa ka tu mai nodra veitarogi levu. Qori, Moniti sara ga ni macawa ka tu mai, matai sara tu ga ni pepa na English. Donu vakavinaka. Right. Gauna qo sa ra vakarautaki ira tale tu ga na vuli lesoni. Right. Vakanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara itubutubu dau ni veisusu na veitokoni bibi. Right. Vei ira na luveda ena vuku ni kena namaki tu na nodra veitarogi na Form 6, right, na FSLC. Donu vakavinaka. Vakabula tiko yani vei John Kumar, na mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. Really? Vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Thank you so much for tuning in. O turaga naita. O Mili. O John Kumar. O koya e sega male ga ni dau vakarorogo retio. Right. E dau sara live tale ga. Really? Sa dina. O koya e full time tu online. On air, dau vakarorogo retio tale ga. Online, on live. Io, online, on live tale tu ga o koya. Right. Qai dua na ka na nona dau nanumi kemuni tu mai. Sa dina sara, io. Io. Bula vinaka, Mister John Kumar. Right. Barara Valley Road, Sigatoka. Io. Io. Vakacava na qai tukuna tiko na macawa sa oti. I want to come to the office one time, okay, to bring you guys the watermelon. Yeah. And a very special watermelon will be kept aside for Domoni. Au sa vaqo, e, qai raica tiko o John Kumar. But yes, we are looking forward to meet you sometimes this week. Io, dina sara. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena Delana Cecere. Io. Mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. Dredre Ga Mo Cegu ni qai lesuvi kemuni tale mai ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ia, tomani ka vakarina, dua tale wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Veitokoni vinaka nei Punjas. Donu vinaka. Celebrating 90 years. Vakabula tu yani ena yasana vakaturaga o Nadroga Mucu Colovina. Right. Ratou mai qaqa na macawa sa oti na timi ni Malolo. Na matai ni gauna me ratou mai laveta kina na qaqa. Dina sara. Sa na bilo levu ni Skipper Cup. Ena vuku ni sotasota ni Skipper Cup. Ratou yabaki sa oti ratou qaqa mai na vanua. Na yabaki qo ratou sa lade cake sara tu mai ena fainala ni Skipper Cup. Qai au valia vakalevu na itukutuku. O ratou basika cake ga mai na vanua. Ia, basika cake mai na vanua. Io, rau vata kei Vatukoula, right, qaqa kina o Vatukoula. Right. Io. Vakaraitaka toka na kavetani na, oi, qaqa na yabaki sa oti o Vatukoula. Io, rau a cabe cake mai, rau a mai fainala. Right. Vakaraitaka toka na kavetani, bolei vakalevu na itukutuku tukuna o koya na nodratou qaqa ena yabaki qo ratou vakavinavinakataka na Kalou. Dina sara. Ka taucoko ratou cakava. Right. Ratou vakavinavinakataka na Kalou levu qo ni solia tu vei iratou na icegu ni bula. Vakavinavinaka tale ga vua na timi ni Naitasiri. Vinaka vakalevu. Qito vinaka, qito kaukauwa, qito savasava, qito ni veiwekani, qai tukuna vaqo na kavetani, na vanua ena tiko ga, na buturara ni qito ena tiko ga, koya e duatani ga o rau. Na gauna sa vakayacori kina na qito, a sa duatani ga ya. Na vanua ena tiko ga, na noda veiwekani ena tiko ga. Na gauna sa ladevi kina na rara, ena rara ni qito. Vakavinavinaka vua na timi ruarua, na timi qaqa ni Malolo vata kei na timi qaqa ni Naitasiri. Na bogi ni Siga Vakarauwai. Qo. Vakaraubuka? Io. Na siga cake na qito, Siga Vakarauwai. Io. Au cici cake vaqo i Nabua. Io. Nabua koro. E oso tu. E oso tu na koro mai Nabua koro. Sivia nomu soli veisau. Nabua koro. Io. Na basi ni Malolo, na bilo e kau yani i Suva. I Malolo, i na Malolo, i Nabua. I Sansina. Nabua, i Sukanaivalu, Nabua, oso sara tu ga i kea na basi. Vakaicili tu kina. Vakaicili tu kina. Oi. Na basi, e lima vakadua na basi mai na Western. Sa dina. Ratou kele tu kea na minibus, na motoka, na cava. Sega ni rawa ni toso kea na lori. Au nanuma de dua na somate. Rai vaqo sa singileti wale ga ni Malolo. Na cava na small boys? Me kulu na darata. Big job. E, me kulu na darata, small boys, big job. Kele kele tu kea, Malolo, Malolo, Malolo. Sa vaqo, oi, era tiko mai qo na timi ni Malolo. Io, vakanuinui vinaka tu yani. 9 na kaloko, sa qai biubiu sobu ira me ra gole sobu ena yasayasa. Vakanuinui vinaka tale tu ga na vuvale mai Vuci South mai Nausori, kena vakananumi tu na siga Vakaraubuka sa oti. Sivia tale ga na kena mai donumaki na ika16 ni yabaki nona bula o Henry. Right. Right. Tuidraki Waitana, yabaki 16. Keirau a gade tu kina vata kei Atu Kurumuri. Right. Sa dina. A lai qaravi. Au mani sega ni yaco rawa yani. Io. Osooso vakalevu sara tu ga. Vinaka vakalevu. Io. Sa ratou kemu sa understand taki iko tiko. E ca, vuleka tiko. Ke ko a yaco yani, au sa raici sara ka dua na 10 na kilo na memu yaqona, yabaki 7. Right. Mo kauta mai. O, sega ni ko soli mai vei iko? Sa soli mai vei Atu, qai lai pick-taka vei Atu. O Malolo, small boys, big job. O iko, big big boy, small job. Ia. A lai qaravi kei bro Isaac Waitana. Vei ratou tale ga na vuvale mai, dua na vuvale tale ga mai. Au sa guilecava. Ulumalumalumu na ulumalumalumu. Vakanuinui vinaka tale tu ga i Koro ni Kalou. Right. Waituri na vuvale kece sara, dou sa vuvale vakatawa mai Kuku. Right. Kena marautaki tu na siga ni sucu vei Momo Samu vata kei Momo Dudu. Right. Rau gole sara mai Waitolu. Sa dina. Kena marautaki tu vei dua tale ga na wekadatou, lewe ni tou vuvale, vinaka vakalevu sara sema tu mai kina. Io. Kei ratou na mata, o ratou dua tale ga na mata ilawalawa. Right. Ko ratou dau ni veitokoni, o ratou a veituberi tu vei ratou na gone ni matatimi ni Tailevu. Oi, oi. Bau tu tale tu ga kina siga ya, vinaka vakalevu sara na kena dua vata voli mai. Vei Ana Salecavi Qaranivalu. Right. Vinaka vakalevu sara mai tau vata kei ratou na nona sister. Io. Right. Ratou gole tale tu ga tata, nana, kena lai marautaki tu na soqo ni siga ni sucu. Au raici James ni vabamuri tiko, varai mo. Nomu rai vababa tu qori, au nanumi Jone Mataboko sara. Koya dau qiriqiri tu qo i Suva. Sa dina. Ni dau vosa sara tu ga ena nona mata iloilo. Io, Jone Mataboko, o koya e mataboko dina. Io, koya qo mataboko lasulasu. Kila, ni yacovi keda, iko James sa kavica ni gauna qo me yacovi iko tiko na mata ni mata. E so na gauna e vakavulici keda na Kalou. E vakavulici keda meda dau raica ga na ka e dodonu meda raica. Kakua ni o veiraiyaki. E, matai ni ka, mo raica tiko ga na nomu cava varai tiko. A? Ni o keimami qo, e qo ga na vanua dodonu me rai kina, ni o rai tiko i vei? Sega, na vanua qo, baleta kina, na gauna se tiko voli kina na nomu tutua, o Mike, se bula, rest in peace tua. Se yacovi iko tiko na mate qori, sa yali o koya, se tiko ga na mate qori. E kena ibalebale tiko, me vaka ga na ka dau tukuna o koya, i taciqu, mo rai tiko ira. Ko ni rai cake vakadua, se o veiraiyaki. Na gauna iko sa na veiraiyaki kina, na bekebeke ni matada, o koya na eyelid, e tiko ga na certain angle, kei na vanua me na yaco kina. Na gauna sa tadola kina vakalevu. Ia, cava qori na waipa? Mai sa na dua qo, sa na dua qo. 90 degrees. Io. Alo. Ni sa na tadola vakalevu. Vakatale tu na matanitu ba qo, na vairo. O sa na raica e levu na ka. Ena vinakata me na tiloma tiko ga na matamu ya, na ka iko via raica tiko ya. Na gauna ya ena sinai, ena qai lako mai na kena wai. Iko tale ga tiloma na matana. Sega, se bera vakadua. Na gauna sa na sinai kina, na wai ni matamu sa na qai vakavuna na tauvimate. Sega, na qo na veiveisau ga ni draki. Right. Na draki ga da donumaka tu qo na veiveisau ni draki. Kevaka me veisau ni draki, tauvi au. Sega, baleta ni macawa sa oti, e cagicagi tiko, e kaukaua tiko na cagi. Io. De rairai dua na cagi gole mai ya, cagi ca. Io, dina. O koya ke cagi ca ga kevaka e vakamatadua. O Baby Shark. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas celebrating 90 years. Ia tomani e dua tale wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Mai, vakabula tale vei kemudou na sema toka mai qori mai Blenheim, mai Niusiladi. O ratou na boys mai na koro qo, o ratou tu voli mai kina ena vuku ni qaravi tavi, na vakabula tiko yani vei Manakai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema toka mai qori. Dou bula. Wais na Rusa kei ratou na nomu ilawalawa. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka. Makusimi. Makusimi, tiko mai na koro. Right. Se bera ni ratou gole. O ira qo vaka o ira na qai gole ga na yabaki sa oti. Era sa gole ni matai ni lakolako. Sa dina. O ira era sa gole na yabaki ni liu. Era na qai gole ena ikarua ni lakolako, vakabauta na mua beka ni vula qo, era sa na qai gole kina. O nomu yaca Christchurch? Noqu yaca, bula vinaka mai, noqu yaca mai Christchurch. Tiko bula ga mai noqu yaca mai Christchurch, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni. A dua ka nomu kilai ira kece vakadua tu, na yaca, so, na veiwekani. O koya veiqaravi tiko mai na EFL mai Korovou. Oi, sa dina. Noqu yaca ga, koya gole tu na, koya dodonu me a gole. Rogoca qo, rogoca kena italanoa. Qito vata kei Drua. Io. Ni o luvequ o Elia mai na Vunisole. Right. Sa qai yaca ni vei iratou na qiri, vei iratou na supporters ni na Vunisole. Ni sa dua na tikiti sa solia na Viti FM. Sa dina. Me rawa ni sara qito na quarter final o Drua vata kei Canterbury Crusaders i Christchurch. Dau soli tu na taro ena Viti FM, soli tu vata kei na tikiti. Right. Ke o sa mani qaqa. Tiki dua. Tiki dua qori na isulu. Sa, ke o sa mani o qaqa, mo na qai gole ena veisivi. Right. Qai dau, okay, vola mai nomu sau ni taro vata kei nomu itikotiko, nomu naba ni talevoni. Io. Rau bau vakaitavi tale toka mai kina na veiwekani e rua. Right. Sa dina. Oti ya dua ga beka ga na tavale dratou. Mani pikitaka na naba, qirita. E qo na Viti FM. Ko sa vakatsikatsi qo. Io. Na Viti FM qo, qo Mika, nomu yaca. Io. Yaca, bula. Right. Io, welewele i toka o tolotolo. Welewele i toka. A caka na veitalanoa qo. Yaca. Kemudrau drau sa qaqa vata kei, baleta o rau, rau danisi sara tu ga na soqo ni. Koya na, na sota kei Chiefs. Right. Koya na stadium. Io. Na oya mata, o lai quarter final, lai Christchurch o Drua vata kei Crusaders. O Mika vata kei Rava. O rau dadanisi tu, koya e viral tu na video, koya e vakasisi sobu dua na lewe ni Toga. Io. Koya nona sisi sobu mai ya, e rua rau dadanisi toka vua na kaukamea. Right. O rau sara ga ya. Oi, right. Io. Mai. Rau lako toka na veisisivi ya, sa mani rau qiriti. Prank call taki rau na weka ya, se macala o cei, me yacova mai na gauna qo se bera tu ni kilai. Io, me yacova mai na gauna qo. Io. A qai qiriti, sa lako sara na kena vakadeitaki. Sa qai lako, a peka na isulu. A peka na isulu. Lako na kakana. Noqu yaca, qo na Viti FM qo Mika. Kemudrau sa na drau digitaki tiko vata kei Rava. Mo drau na lai sara qito, baleta e vinakata tiko na Viti FM, o koya vaka me sponsor taka tiko e dua me lai sara qito baleta Elia. Na qito vinaka cakava tiko Elia. Right. Sa mani digitaki kemudrau. Laurai tale ga vua na TV ni kemudrau tale ga drau sa bau totoka dina na veivakamamautaki. E sa dau na yaca, e, io. Kemudrau vata kei Rava. Na macawa mai qo na qito mai Christchurch. Sega, e, Moniti sa qiriti ya. Na qito sara ga na siga Vakarauwai. Rau veitalanoa vata kei Rava ni volitaki dua na bulumakau. Sa dina. E vodovodo. Me caka na nodrau passport, dua vei rau se bera tiko na passport. Ni vinakati vakatotolo na passport, ena vinakata dua na ilavo levu mo sauma. Koya ko qai tukuna na matanitu ni na musu na vodovodo. Io, io. Dua na nodra special flight lai vakarautaki na nodra hotel. Right. Na rau me rau oka tiko ni lakolako ya. Me sagai ga me vakatotolotaki. Sa qai tukuna tiko yani o Mika koya vaqiri tiko yani ya. Wawa ga e Korovou. Drau wawa, io, na lori Viti FM lai pick. Lori Viti FM na lai pick. Drau wawa ga Korovou. O i Nadi. Tamani wawa. O vaqo na wawa e Korovou. O Nadi qo. Ke dua wawa e Korovou. Na tovi. Luvequ. Luvequ, o ratou mai na koro, luvequ, maku. Io. Coba ratou na isulu katakata, vuti ni sipi. Io. Ni vuna mata mata, io. Sa coba rau mai Korovou. Na siga ya, qai o Mika, noqu yaca na vakabula tiko yani, noqu yaca o Mika Sani Boy. Dau danisi. Qai sega ni tukuna o koya vei nodratou na veika ya. Qai sa ra rogoca tiko mai na lewe ni vanua, ni ra sa rogoca tiko mai ni sa talanoataka wavoki tu o koya. Sa gole yani o koya, pekitaki na nona isulu, na vakabula tiko yani vei tavalequ o Saravina. Na nona dau lomani o luvequ. Oi, o nona yaca baleta ni levu tu na gone na butucala, o tabu tu na lako wavoki. Qai gole na noqu yaca vaqo me sa lai kauta mai na begi na siga Vakarauwai. Na begi Canterbury sulu ya, na sulu katakata, na ka kece tu loma ya. Sa toni tu vua dua na tamani takuwai levu. Ko na dramu blue. Na sa lai tukuna sara i tuba, sega ni tukuna i Sega ni tukuna i loma. Right. Tonu vinaka. Lako ga mai noqu yaca vakailo na bogi ni siga ya. Pack mai ira na isulu kecekece ya, loba vinaka, tukuna o koya qo me qai lai va, me qai lilili ga yani vua na airport mai Nadi. E cava? Tu mai bure. Tawa o koya. Tawa o koya na isulu vua na loma ni bag. Tawa vinaka sara ga, tawa, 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 tawa. Dreki sobu mai na bag, taubale mai na vunisole, yaco vakalailai me yaco mai Korovou. Taubale mai Korovou. Yaco mai Korovou vua na Ululalaba. Right. Me dabe tu ke o koya. Na nona dabe tu qo Mika qo. Na vakavodo me caka ni 12 ni bogi levu, rau qai tu i ka sa 6 na kaloko. Me lecava na 4 na kaloko mataka lailai, se bera ni kele na van ni Viti. Beki ya qai dreke lesu tale. Au na vakabula tiko vei noqu yaca, vinaka. Dreke soso yani, dreke soso lesu. Io, na Siga Tabu. Kena Siga Tabu. Sa rau gunu yaqona vata toka o Mika vata kei Rava. Io, Rava sa sega ni gole, baleta sa cala mai dua na veitalanoa vata kei nodratou na. Right. Sa volitaki na bulumakau, kece na ka ya sa cala, sa mani sega ni via lako, sa qai lako ga o, me qai lako ga o Mika. Na vosa ni veitautaunaki nei Rava sa solia vei nona yaca. Lako qori na vuku ni vanua. Oti na vasigalevu ni Siga Tabu. Sa gole sara yani o tavaledrau o Pio, o luvei tavale Pio tiko duadua, right, turaga na minisita. Io. Rogo tiko mai o koya mai, o koya tauri tiko i Sokasavou mai Bureirua. Sa rogo mai o koya, tu gole mada, o kila vo sa na lesu mai. Ratou vasigalevu, sa lesu gole mai. Tavaya katakata. Ni ra vuka ga yani, ra lesu tale mai. Io. Oti na vasigalevu Siga Tabu, ratou sa vodo vei yani mai. Me ratou sa gole yani vaqo, rau sa gunu yaqona tu o Mika vata kei Rava. Sa kila sara ga o Pio. Na, io, na gunu qo, na gunu. Io, na yaca, e veisau tu ga e domona qo, dua na kula ni kai Crusaders. Io. Sa dina. Io, na ka ni veisau batabata. Ni sa rau gunu yaqona tu o Mika vata kei Rava, na loma ni vale nei Rava. Nodrau gunu yaqona tu, nona toso ga mo, lululu sara gunu. Dabe tiko, dabe tiko, sa ratou gunu yaqona tiko, me vakarogoca o koya na talanoa mai Niusiladi. Sa qai rogoca vei ira na yacana ni rau sega ni lako o rau. Rau galu vakatoka. Nona tu cake ga o Pio ya qai tuvulaka vei rau na beseni ni vuluvulu. Rau yadua sara ga na beseni ni vuluvulu. Ni rau lasutaka tu o rau na vanua. Ni a qiri yani o Viti FM, me rau yadua na tikite, me rau lai sara qito. Vacava mada na sinai ni nomu taga, ni nanumi tu kina o iko. Sa qai qiri lesu o koya. Qori. Sa qai caka mai vei au na qiri, au qai tukuna, keitou sega ni vakatara competition vaqori. E sega ni dua na Mika vata kei Rava e lai qiri yani. Se qiritaki yani me rau a Na naba cava e qiri yani? Io. A lai solia na naba, veicalai tu vata kei na naba ni kabani. Veicalai tu vata kei na naba ni kabani. Mai na gauna ya, e na yabaki 2 sa oti, yabaki 3 sa oti. Vei cava mai qo, se bera ga ni kilai o cei a prank call taki noqu yaca. Ile turaga. Io. Na vakasamataka mai kauta ni kina na bula ni dua na bulumakau. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua na Viti FM 92.2 na FM. Da vakavinavinaka tale vei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni veitokoni. Ni bula vinaka na sema tu mai na koro, da qarauna vakavinaka sara ni dua e qiriti keda yani. Prank call, so na gauna rawa ni yaco kina na mataqali vaya. Right. O na cakava tu e so na ka. Io, qai laurai vakamalua, e cala. Se cava tu Dua a qiri mai qo, yabaki sa oti, right, mai cava na yabaki sa oti, se tekivu ni yabaki qo. Io. Dua na wina tale ga. Oi. Qo gole sara mai Dama mai Ra. Sa dina. Oi. Qiriti yani, tukuni o koya ni dua ni wina, ni wina na ilavo vata kei ira talevoni. Right. Biubiu sara mai Ra, me gole mai ciqoma. Yaco mai ke laurai na yaca, vata kei na naba ko qiri yani, sega sara tu ga ni veitaudonui. Oi. E cala. Sa qai dua na tamani cakacaka levu me vakamacalataki tale vua vata kei na nona lakolako mada ga mai e dinautaka mai. Right. Me sasaga mai me ciqoma na cocovi ena vuku ni cocovi vakarautaki na ilavo. Io. Me lesu yani qai lai saumi. Baleta sa rogovaki tu ni vica na 500 na dola. Io. Na icocovi ilavo e soli vata kei na talevoni. Sa lako mai qai mai veicalati. Dua na ka mosimosi. Vei keda dau vaqitora tu na mataqali toka ya. Io, dina sara. E mosimosi toka. Dua na italanoa dau talanoataka mai, kila ko dua na marama sara mai Vanua Levu. Koya e dinau. Qori. Ko a lako mai o koya sa a lako ga mai na tavaya ni dua na tavaya volai tu kina na 1 ml. Right. Right. Kevaka iko qaqa sa mani nomu, e. A qai raica ga o koya na 1 ml, mataqali lako mai na nona vakasama. Qo na milioni. Yeah. E dua na milioni. A lako sara ga na dre wavoki. Io, dre. Waku. Dre na dinau. Waku, kerea mada dua noqu vodovodo. Io. Na nona qai rogoca, vica na nomu cocovi, e dua na milioni. kina. Mai na Tokalau, Kubulau. Ei, ka qori dou. Dua na milioni. Ka qori. A mai ciqomi sa lako soli. Ni solia mada ga ko na vodovodo ni soli, solia vata kei na return. Right. Ni sa raica tu ko na milioni tu i muri. A lako mai qo kena ibalebale se qo udolu. Keep the change. A lako mai na ilakolako sa mani tako sara mai o koya. Right. Qo yaco bati ni gaunisala, rau veitalatala da $50. E vuca ni dre ga gaunisala. Ni ra kila ni lesu mai qo ena mai dolei na cau levu na iyau, vaka na mo lako mai na ilakolako. Right. Io. A lako mai o bui ni gone, a yaco sara mai na kena vale. A ratou na tabana ni Coke. A mai soli sara kena na icocovi. A soli mai nona icocovi, dua na ML. Dua na ML na Coke. A taro o koya, io na milioni. O ni kila tiko na vakabalavu ni ML. Koya matai ga ni kena lako mai na vakasa, lako mai na ML, sa kila sara ga o koya qo na dua na milioni. A lesu mai o koya, kaila mai Baba ya mai Laucala Beach. O, a sausau levu. Io, me ta sausau levu dina. Se mani, se mani. Na levu ga retail ko soli mai ko na soli dre ga ya. Io. Soli mai na visau. Ni o koya dina taka mai ni levu ni lotu. Io. O, ka mataqali qori. Io. A rau tai lomalagi. Io. Io, vakanuinui vinaka tale vei keda na qaqarauni tu ni so na qiri vaka eda ciqoma. E ga meda na qaqarauni kina. Ko sara ni o sikalutu kina baleta na cava? Vata kei na scam. Scam. Io. Io. Me mataqali e veika yaco tu qo na scam, raica. Levu meda dau vakasalataki ira tale ga na noda bubu. Dina sara. Tutu, so vei ira se tu ni matau tu na vagataki talevoni. Right. Vei keda na sa dau kerei. Meda lai vagataka so na talevoni. O kerekere mada na luvequ, makubuqu. Right. E dua drau sega ni veikilai, vinakata beka o bubu mo vukei koya. Dina sara. Sendtaka mada kena M-PAiSA na PIN. Right. Solia vakadodonu vua. Dina sara. Kakua ni o qito cate koya mo sendtaka tale dua na vanua. Baleta na kauta mai na leqa. Dina sara. Ni mo tukuna tiko na scan, au raici iko Tubuna iko mo scan taki. Na scan taki e cava qo ra bulumakau. Na vakasucu. Ia, vakatale ga kina na volivoli online, e? Right. Me datou qarauna vinaka, baleta vuqa era dau volivolitaki tiko online, era sa dau volitaka vakarua, vakatolu, vakava na nodra products, e? Mai Rewa Street. O, dua na gauna, dua na gauna, dua na gauna ya. Dua na gauna ya, keirau qai ciciva vata kei Tubuna qo. Qori. Ni tou vaqara vale tiko. Keirau qai ciciva na vale ya mai Rewa Street. Na vale ya tukuni qo, kena isau qo, mo vakauta yani na bono. Viber. Viber. Io. Keirau veitalanoa na Viber. Keitou se breakfast tiko ya. Ua tiko na Viber ya, okay, set tiko qo. Suka ga na ciwa, keirau cici. Keirau sa lai raica na vale, qai tukuni, sega ni bera mo koya. Sega, sega ni rawa ni drau curu i loma, lako tiko na matamata. O tiko sara na qo i Lautoka. Vakauta mai na ilavo. Mai na Siga Tabu na qai gole yani. Right. Oh, no, sega ni rawa. Levu sara na cakava tiko na veitalanoa qori. Ke sega, me so mai na nona vodovodo ni lako mai, e? Na lako mai, ka mataqali vaya. Siga tarava sa laurai tale mai na post ya, na vale vata tu ga ya sa tu tale tu mai Nadi. Ia. Ko ga na vale ya? Sa raica? E, a sega ni tu mai Rewa Street. Ka domo bula dina. E dua tu ga na vale. Vakamacalataka mo koya na naba ni vale me keirau lai wawa kina, keirau cici ke, keirau sa lai wawa, kele, tabaki yani, vakauta yani vua. Tukuna o koya, sega ni dua tiko keri, sega ni rawa ni drau curu i loma. Vakauta mai na sede, Siga Tabu qai gole yani. Dua tale ga qo sa vinakata tiko vakatotolo. Mai. Ka ga e liu mai vei kemudrau na bono. Ka ga e liu mai vei kemudrau. E vaka sara tu ga na veitalanoa. Sa yawa, era sa kila vinaka tu na vosa cava mera vakayagataka, e? Io. Io. Mera rawata kina na. Io. Na ka ga keirau qai kila kina ni lasu. Caka ga vei Laji, ni bata ni kaji. Na ka ga keirau kila kina ni lasu. Io. Ni o koya sa vinakata sara ga mai, sega ni rawa mai qo, sega ni rawa ga mai. Io. Ka sara ga keirau sa qai vakadinadinataka sega, o koya qo e lasu. Siga tarava keirau sa lai raica ni na vale vata ga, koya postaki tu mai Rewa Street, sa lai tukuni tu mo qo mai Nadi. Na bono qo, 300. Io. A bui yawa sara ga. A yawa sara ga. Da qarauna vinaka na so na ka vaya, e? Donu vakavinaka, donu. Vakatara kina qo, gauna tu ni soqo. Right. Da raica tiko na ibe, e, na marketplace. Io. Vuqa sara volitaki ibe tiko, da qarauna vinaka, kua ni vakau rawa na deposit. Qo. Koya yaco qo mai Namadi. Ia, mai. E koya qo ka vakadongo bula sara. Mai. Koya rau vodo vata sara ga vata kei koya na turaga, koya lai volitaka na, koya tukuni me lai solia na vale. Right. Lako yani eratou kele, tukuna vei rau vei koya solia rawa mai na bono. Right. Na vale qo mo ciciva na ki, e lako tu na vale. Nona cici a se cici tu ga qo. Rau wawa toka ga o ratou na veitamani mai Namadi me ratou waraka me ratou curu i loma. Io. Koya gona na cala ni veitalanoa, mo dau kila, bibi tale ga na talevoni. Right. Mo drau veikilai, tabaka mada, me rawa ni kilai, e. Kua ni se solia tu na ilavo. Donu vakavinaka. Me vaka ni ko tukuna tiko ni gauna ni soqo qo. Io. Vula isoqosoqo, na ibe, na tabua. Qori. Tubuna qo, gauna qo me nodratou vale, nona cakacaka tu na sivi tabua. Sa dina, o koya. Me kau mai vei. Au qai yani vaqo nodratou vale kuru na siga. Sa dua na ka na tabua ra veiqiqiyaki tu vaqo. Qo sivisivi tu ko na tolo ni paipo. E cava? E vaqarai mai na lawa. Tukuna. Dua na ka levu sa varau caka, dua sa varau scam taki. Tiko mamalua, tiko mamalua. Da qai vakasamataka na kena, na kamunaga, e? Dina sara. Tiko na kamunaga dina, tiko na ka plastic. A, na mada na qaqarauni vinaka. Bibi kina noda qarauna, noda kila vei keda tale ga na vakayacora tu na itovo lolovira vaka oqo me vakaisivi. Kua, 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 kua. Me cegu. Donu vakavinaka. Na iliu ni bulumakau dau mamaroi tiko mai o koya mai na koro. Me kania cava? Cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki tu na noda veidredrevaki. Sega wale ga ni veidredrevaki. So tale ga na itukutuku e rawa ni na vakavure vakasama tiko vei keda ni da lako curuma tu na gauna ni vula ni soqo na mua ni yabaki ena gauna vinaka oqo. Vakanuinui vinaka na nomuni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua, ena bogi vinaka edai. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years.